Laizing ni, February 20. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Rom a lian 10, a neu 9 pan 31. Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi. Sawltak a lian 16, a neu 31. A thulu: A telbaih thuman. Ka zi tawh siksakol tuanga ka vak uh ciang, tai bangzah sik khin cih ka thei nuam uh hi. Tua hangin siksakol van zuakna sai-ah odometer khat ka lei leh computer neu khat hi a, a zatdan pen a telhak sim khat na hi hi. Tua computer tawi-in ka leinapa kiang ka lah leh aman hong khoih ziau in ah hong lem ziau hi. Kei ngaihsut zah a hamsa lua lo cih ka tel hi. Nuntakna sunga van le na a thak, lunggel thu a thakte a telhak bialbual tawh kibang hi. Hotkhiatna thu ngaihsun leng, gentehna in mi pawlkhat ta dingin Pasian ta suak thei ding cih zong telhak mahmah kha ding hi. Ahi zongin Lai Siangtho in kammal a telbaihte tawh gen a, Topa Jesu na up leh hotkhiatna na ngah ding hi. Thukhun zuih ding hi lo, thuthuk kalhkhiat ding bangmah om lo hi. A telbaih thuman pen hih bang hi. I vekpi in mimawh i hi hi. Topa Jesu in eite mawhna gawtna pan honkhia dingin leitungah hong pai hi. Sihna zo-in thokik hi. Tua banah eite ading Pasian hong sepsakte i upna tungtawnin kha sihna pan hong kihonin tawntung nuntakna hong kipia hi. A telbaih thuman le Jesu upna cih pen nang ading bang a cihnopna cih lungngai in. Topa in nuntakna a cingtak hong pia ta hen. Jesu sungah gupna ngah cih pen nang ading bang khiatna nei hiam? Gupna na san khit zenzen leh Topa sungah na nuntak zia bangci kikhel hiam? Itna Pasian, nang muhna ah thuman lo a sem mawhnei ka hih lam ka phawk hi. Ka mawhna tangin singlamteh tungah si dingin leitungah Jesu nong sawlna ka phawk hi. Ka mawhnate hong maisak inla, hong honkhia ta in. Nong hotkhiat manin ka lungdam. Amen.